Blung hlâo kâo bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta, laih anŭn kâo hmâo tơlơi ră ruai ƀiă. Anŭn yơh ƀu nik nak ñu ră ruai anŭn, čang ră ruai anŭn gah ƀing ayŏng adơi ta dŏ kơ plơi pla ƀôn sang gah Việt Nam, ƀôdah Kur Lao, ƀôdah ta lĕ lu anŏ mơkŏn. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi plơi pla kơnung ƀôn sang. Anŭn yơh. Kâo ƀuh ră anai lu tơlơi rŭng, rŭng hơdăng ƀing ayŏng adơi ta pô, plơi pla ta pô. Mă Việt Nam, pơsao hăng pơ Thái, mă pơ Thái, pơsao hăng pơ Mi, mă pơ Mi, pơsao hăng pơ anŭn. Anŭn yơh kâo pơtă mơtăn kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plơi pla ta ƀôn sang kơnung djuai ana. Anŭn yơh. Samơ̆ ƀing gih dŏ gah kơ plơi pla ƀôn sang. Ƀing gih đăm huĭ ôh, ƀing gih đăm lĕ mĭn tơlơi rŭng răng ôh. Anŭn yơh tơlơi dưi, tơlơi găl, abih bang dŏ kơ ƀing gah ană ƀôn sang. Ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh ta pơmĭn anŭn tơdah ta tui chế độ cộng sản, ta tui anŏ ƀing klin, ta lĕ anŭn gah tơlơi ta lĕ klin, gah arăng lĕ, gah kơ ta lĕ, Yuan lĕ cộng sản, ƀôdah English ñu lĕ communist, lĕ ƀing ta rŭng răng, ƀing ta huĭ. Hmâo ñu hmâo tơlơi dưi ñu dưi pơdjai ta, hmâo tơlơi dưi ñu dưi pơrơngiă ta, hmâo tơlơi dưi ñu dưi ngă jhat kơ ta, ñu dưi djŏp mơnơ̆ng ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta jing duah tơlơi rơngai, tơlơi hmâo tơlơi găl kơ pơhiăp, hmâo tơlơi găl kơ laĭ, lĕ jing hĭ ană ƀôn sang hmâo tơlơi găl, ană ƀôn sang hmâo tơlơi dưi. Anŭn yơh tơdah ih pơkơdơ̆ng wĭt hăng yơh Yuan lĕ gah anŏ kơnuk kơna. Ih pơkơdơ̆ng wĭt gah tơpul anai, tơpul anŭn, tơpul adih, ƀôdah tơlơi Dân Chủ, ƀôdah Cộng Hòa, ƀôdah tơlơi tơpul Fulro, tơpul mơčăm, tơpul anai, tơpul adih. Anŭn lĕ tơlơi găl kơ ih pơkơdơ̆ng, ƀôdah ih mă bruă. Samơ̆ ih pơkơdơ̆ng wĭt hăng ƀôn sang lĕ anŭn lĕ anŏ thiệt thòi kơ ih. Anŏ dram kơ ih, anŏ pơrơngiă kơ ih. Anŭn ih pơkơdơ̆ng djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn yơh arăng lĕ tơlơi dưi lĕ dŏ gah ƀôn sang. Gah ƀôn sang dŏ lĕ gah anŭn tơlơi dưi. Gah ƀôn sang nao lĕ tơlơi dưi gah anŭn. Anŭn yơh yua kơ ta ƀu thâo pơpŭ kơ ƀôn sang ta pô, ta ƀu thâo khăp kơ ƀôn sang ta pô, ta ƀu thâo khăp plơi pla ta pô. Jing anŭn yơh ta rơngiă nanao. Ta ƀu hmâo tơlơi dưi, ta ƀu hmâo tơlơi thâo, ta ƀu hmâo tơlơi ƀuh. Anŭn yơh tơlơi dưi pơpă ta nao, pơpă ta mă, pơpă ta ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ ră anai. Yua kơ ta ƀu pơpŭ kơ ƀôn sang, yua kơ ta ƀu thâo khăp kơ ƀôn sang, yua kơ ta pơhil kơ ƀôn sang, yua kơ ta pơtrut, ta ƀrưh mơhiăh, ta blŭ tơlơi jhat kơ ƀôn sang. Jing anŭn yơh ƀôn sang ta đuaĭ nao gah arăng. Arăng thâo khăp, arăng thâo čang, arăng thâo plư mă ƀôn sang ta pô, anŭn ta pô. Laih anŭn, tơdah tơlơi ta tơgŭ bruă kơ tơngă, yua kơ ta ƀu thâo kiă kriê, ta ƀu thâo wai lăng ƀôn sang, anŭn yơh hmâo tơlơi răm rơngiă ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh kâo pơtă mơtăn kơ ƀu nik nak ñu mơnuih dŏ tơ ƀôn sang plơi pla adih. Ih đăm huĭ hyưt ôh. Ih đăm huĭ hyưt kơ tơlơi gĕt găt ôh. Anŭn yơh tơlơi dưi, tơlơi găl lĕ dŏ kơ ih lŏn ih pô, tơnah ih pô, čar ih pô. Ih anŭn hlơi pô đuaĭ laih, ñu anŭn mơnuih thua laih. Ñu anŭn ƀu djơ̆ mơnuih ƀing ƀôn sang, ƀu djơ̆ mơnuih plơi pla, ƀu djơ̆ mơnuih ta dơ̆ng ôh. Samơ̆ hlơi pô tui duah wĭt tơlơi hơdip ñu pô, tui duah wĭt ƀôn sang. Jing anŭn ñu čang blư̆ glaĭ kơ ƀôn sang, jing mơnuih anŭn jing mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ tơdah ñu đuaĭ laih, ñu hiăp răm, ñu hiăp ƀrưh, ñu hiăp mơhiăh, ñu tŏh kơ amĭ ama, dlao kơ amĭ ama. Ñu pơdah đĭ rup ayŏng adơi ta pơ anai, pơdah đĭ rup ayŏng adơi ta pơ adih. Mơnuih anŭn ƀu hiam ôh ƀing ayŏng adơi. Mơnuih anŭn ƀu tơpă ôh. Tơlơi tơpă. Anŭn yơh ơ abih bang ƀing ayŏng adơi plơi pla, ƀing dŏ gah plơi pla ƀôn sang, ih đăm huĭ ôh. Ih hmâo tơlơi găl, ih hmâo tơlơi dưi. Ih dŏ tơ Việt Nam anŭn, ih hmâo tơlơi dưi khăng ngơ̆k ƀĕ. Yuan lĕ cứng chắc tơlơi dưi dŏ amăng tơngan ih. Djŏp mơnơ̆ng ta. Hlơi pô krŭ, hlơi pô duah lŏn, ñu srăng ba wĭt dŏ tơ ih anŭn, truh tơ ih anŭn. Laih anŭn ih tŭ ư ñu, ih khăp kơ ñu, ih čang kơ ñu, mơ̆ng anŭn kơh. Samơ̆ tơdah lĕ ñu hiăp yua plă, hiăp yua plĕ, mơ̆ng gih dih, ñu hmâo lŏn nao, mơsĕ či met wa anŭn lĕ. Ƀu hmâo lŏn nao tơ̆ng ta. Ta hơdăng ta đôč, jing anŭn yơh. Tơdah lĕ ñu blư̆ wĭt, ñu kŭng djai. Ta kŭng djai, tơdah hlơi pô ngă sat lĕ mơ̆ ta blư̆ wĭt, ta hmâo lŏn nao. Yua ta hiăp sat, ta ƀrưh mơhiăh kơ kơnuk kơna Việt Nam djŏp mơnơ̆ng ta. Samơ̆ ta blư̆ glaĭ anŭn kơ kơnuk kơna Việt Nam ngă kơ ta, ta ƀuh yơh ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh ta huĭ, anŭn yơh kâo pơtă mơtăn kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plơi pla, ƀing ƀôn sang Việt Nam dih, tơm anŭn yơh. Bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta lu. Laih anŭn ƀing plơi pla ƀôn sang ih đăm huĭ ôh. Ñu tơlơi dưi dŏ kơ ih, lĕ djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn yơh hlơi pô khăp, hlơi pô čang phung pŭ kơ ih, samơ̆ tơdah ih ư añ anai dih, ih run ư añ, jing jak mơak. Brơi ñu ngă ih jơ̆ng jai. Bruă gơ̆t ñu srăng wĕ, bruă gơ̆t ñu srăng čai, srăng wĕ mơjĕ, mơjĕ anŭn mơ̆n. Hmâo tơlơi luč ôh, anŭn kâo bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi.